Handang-handa na para sa 2023 census ang LGU Tabaco. Lunes, ngunya na simana kan i-turn over sa Community-Based Monitoring System o CBMS office ang 70 unit nin tablet na gagamiton kan 70 man na enumerators na designado sa syudad. Sigun sa Focal Person 2023 census, obheto ka nasambit na proyekto na mapadali asin mapakaskas ang trabaho kan mga enumerators. Imbes kaya na mano-mano, magamit na nin tablet asin sarong application o app na i-install mismo sa mga ini. Si ining staff ko, gigibuong ko sindang mga field supervisor. Halimbawa ng sarong staff, may kapot na 10 barangay, siya ang maglilibot duman sa sarong barangay. Magche-check siya duman pirmi kung ano lang status kang kang census, kung pera nang nakover na purok, sa inahanggan, kung sukota ba ninda, namimit ninda. So attendance ba, oral daw naggigibot. Pagbibida pa kan opisina, nasa app na mismo ang survey form. Targeted na talaga sa mga household, hapot tuntasin. Itong mga questionnaire na ito, magibo kita ka ito ki. So result nga, ito. So ire-report iyan kung halimbawa pira na ngaya ang bagong mundag, pira ngaya ang bados. So mga araw kain, pira ngaya ang PWD. Paglilinaw sa nakan opisina, proyekto kan LGU ang census asin susog sa Republic Act 11315 o Community-Based Monitoring System Act. Iba ini sa census kan Philippine Statistics Authority o PSA. Specific siya kaysa duman sa PSA, kaya nga ni mo yakang PSA na ang CBMS kasi maski sa population na nabibilang talaga siya. Buda may kaiba ining tagging palan, ini ang bagong niyan, may kaiba siyang tagging. Ang tagging siya pag hiniling mo baga duman sa application na digari siyang may mapa na. Mahiling mo kung hain siya. Kaya di na makakalampas. Sa katapusan kan Marso, magiging bukas ang sa indang opisina para sa aplikasyon para sa mga maawot mag-apply bilang enumerator. Antes ang gigibong census, mas iraramo na sa training ang mga kwalipikadong aplikante. Ang requirement ko, subako na siya masyadong medyo aki-aki pa tapos medyo techy. Kasi pag may edad na baga minsan, bako nang matyaga ka iyan. Kasi pig-testing mi na nga ni kasugma so sarong tablet. So stop ko nga ni. Di pisilon nga. Kaya sabi ko dapat so medyo tataw talaga. Popoonan ang Community-Based Monitoring System census sa ikaduwang semana kan Abril na madurar sundo bulan nin Mayo. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.